729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. ABP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa DCGB, alas 7:46 nin aga. An oras po atod sa Indokang Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Sidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, mga tugang marinaga po sa Indogabos. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. O yan pong aldaw din Biyernes, Pecha 13 na mga tugang kanbulan na Enero. Digdi po sa satuya na programa sa DCGB. Kasabay niya to ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Asin po sa newsroom. Asiring man mga tugang ang satuyang pag-iriba sa Technical Department. Mauran, sa satuya tabing palibot. Para po sa latest, mga tugang kang suspension of classes, tabi, digdi po sa bilog na probinsya Canalbay, ang LGU kan Santo Domingo. Nagpaluwas naman po mga tugang ng suspension of classes, alagad para sa naduman sa coastal areas. Para po sa naduman sa coastal areas, mga tugang kan Santo Domingo Albay, siring po sa Alimsog, Kalayukay, Barangay Salvacion, Tabi Alimsog, Kalayokay, Barangay Salvacion, Buhatan. Yan. And then, so sa mga iba pa nagpaluwas naman kan suspension of classes ko niyan, Daraga, Kamalig, Ginubatan, then so sa Tabaco City, suspension of classes man localized per school palan. Localized tabi naman per school. Susog sa direktiba ni Alcalde ni Alcalde Crisel Lagman Luistro. Okay, sandali lang tamay update kaan si Paring Mar. Kamin Paring Mar. Roger, BP may addendum lang duman sa order kan Santo Domingo. Okay. Para ini duman sa mga eskwelahan sa Santo Domingo Albay na nasa discretion man kan eskwelahan na mag-implement ng localized suspension kung kinakaipuhan. Ayo. So mga magurang at mga guardians, gamiton nga ang good judgment. Yeah. Manungod sa pagdesisyon whether ipadara o pa-eskwelahon sa mga aki para sa kaligtasan dahil yun ngayon ang pinakahalang ko na konsiderasyon. Iyo. So mga eskwelahan, ang both public and private, pig-request na mag-excuse sa mga estudyante sa pag-absent kung magdesisyon ang mga magurang na dahil pagpa-eskwelahon sa mga aki. Sabi yan ni Mayor June Agostale. Yeah. Okay. Yan BP ang mga additional nato na information. Okay. Thank you Paring Mar, ali dyan sa newsroom. Yan tabi, klarado man ito na statement tabi as an announcement ni Mayor June Aguas ng Santo Domingo Albay na ang mga school administrators pwede po na magpaluwas ng suspension. Sharing man, mga tugang, so mga magurang tabi, yun nang may pinakadakulang poder na rin na pagpalagoran sa indong mga aki dahil lang po mga tugang sa sitwasyon ngunyan kan sa tuya tabi na kapalibutan. Pero may naka-specify dyan, ulitong ko lang po, so Barangay Alimsog, Kalayukay, Buhatan, Salvacion, Coastal Barangays, tabi kan Santo Domingo Albay, suspendido po ang klase sa mga oras na ini. Diyan sa Tabaco City, localized suspension man dyan per school. Kaya kung ang mga school is administrator, pwede tabi na magpaluwas nin orden para po sa suspension man tabi kan sa indong mga klase dyan po sa sinabi ng lugar. Okay? So sa Daraga, talagang O levels,
tabi sa Kamalig and sa Ginubatan Albay. Yan. Okay? Sige po. Pero balikan ko lang itong date na kuan na sinabi kan sa mga alukan, sinabi ni Mayor June Buda, sinabi si Mayor Crisel na ang may pinakapuder na di palagon mga aki kita tabi na mga magurang. Tangani na maibitaran mga tugang an padagos na ano man nakatibaadan ta kita pong mga aki mga tugang kamo patabing mga magurang nga nakakariparo may kinaraman po sa siring na bagay. Okay? 7, mga tugang bago po magabot ang alas 8 nin aga dili po sa DCGB. Tama katod-tod kayan magkaigwan naman nin pagluyang uran ano bata dili nga sa syudad ni Legazpi mga tugang may mga text man kitang na-receive pero elatong lang po doon magkanigo na kuan kayan at magkanigo tabi na instruction para po mga tugang sa siring na bagay. Kung mapasunod man iba pang localized suspension, hindi po mga tugang sa tuya tabi na palibot. Okay? Sige. Pero apera kaiyan, mga tugang ang lokal na gobyerno sa pagi po ni sa pagi po ni Dr. Hiliego, ngunyan tabing Enero 13, nagkonfirmar na padagos po an sa indang vaccination sa mga lugar na mga minasunod. Siring po mga tugang sa Legazpi City Convention Center, City Health Office, tabi 7 sa second floor sa conference room, tapos sa City Hall lobby, ground floor yan, Can City Mayor's Office. Sa mga malls tabi igwaman ki padagos na vaccination ngunyan sa Yasiano, SM, Ayala, Gaisano, LCC malls, no? Tapos diyan sa public market kan Albay, then sa Legazpi public market, no? Ang kwantabi diyan, ang mga gagamito na bakuna, iyo po mga tugang an Sinovac asin Pfizer. Siring man tabi ang mga pwedeng mabakunahan, iyo po ang mga aki na may edad na 5 to 11 years old, asin po mga tugang ang mga aki na magusto magpa first dose, second dose, asin iba pa. Yan. So mga adult, yan, pwede po sa first booster, second booster, sige-sige sana. Mga tugang ang sa indotabi na bakuna hanggang sa gusto po rin do tamay tamay kuan baga, may sitwasyon mga tugang niya nadakol na naman databi na mga virus, mga variant yon po sa tuya na lugar. Okay? O bueno, yan tabi ang rejoinder sa tuya ni ni Dr. Fulbert Hiliego, mga tugang kan City Health Office, digdi po sa Legazpi City. Okay? Good morning, Henry. Sabi kan sa tuyang texter, ay day po talaga actually ako na-appreciate ko man ng strategy ini tabi kan data per municipality na girsuro spender strategy po iyan mga tugang ta actually marayman sa iling ko tabi ini na arog kay ni an ang sitwasyon tusog sa naging lakdang tabi kan sa tuya na gobernador Kanalbay, Governor Grex Lagman, na ang suspension of classes po localized, may mga sitwasyon baga po na ngayon, lalo na ngunyan, tabi na kwan man sa na epekto kan intertropical convergence zone, tabi buda iyan na iba pang sitwasyon may kinaraman dyan sa epekto kang low pressure area. May mga munisipyo mananggad na day manag-uran, di ba? May mga munisipyo mananggad na mauran.
Kaya, sa mga local chief executives, iyo po ang nakakailing kan sitwasyon sa pagsuspender tabi ng klase. Di ba? Sa pagsuspender ng klase. Tangani na, ano yan, sarama, sabi nga ni, sarama, mga tugan implementasyon kan siring na bagay. Takon libaw pananggad sa ibang lugar mauran, sa ibang lugar mainit, sinuspend po ang buong klase mo sa buong albay, di bakuan man na yan. Sayang man kang oras nasa tuya tabi na mga aki, mga tugang makaukod kan sa idatabi na pag-eskwela sa elementary. Taasub now, an may klase ngo yan, elementary man sana, tasok kolehiyo, tabi, naka-kuan mo niyan, naka-semestral break, di ba? Naka-semestral break sa kolehiyo mo niyan, kaya po elementary, buna high school and senior high school, no? Ang may klase mo niyan, hindi po sa tuya na kapalibutan. Okay, o bueno. Baka tabi may napurot ka mo dyan na wallet, sampang kang UI, may log tabi na lisensya sa pagmamaneho na nakapangaran kay Leonardo Alfonso Naparan Arevalo. Buda may cash man tabi yan, baka po da pwedeng pakiuli nindo sa mas lalong madaling panahon. Tagakuan po yan, ihatod na lang sa DCGB o sa man tabi na pwedeng harani mga tugang na lugar para po ma-turn over po ang lisensya sa pagmamaneho na nakapangaran po sa sinabi ng persona. Okay? O di aramon tamo na ang sitwasyon. Mga tugang hali po dyan sa palibot. Kaya ba po mga tugang ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. What's going on? Kaya ba po si Jimmy nasalita, sitwasyon mga tugang sa Tercer Distrito, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, BP. Piodoran. Suspended naman ang klase tabi, BP. Aha. O level. Opo. Grabe ang bagsakan na uran sa nasabing lugar. Aha. Yung manso na yan tabi, BP, pinahabol ko lang. Aha. An suspension of classes ka na Piodoran. O sige. O levels tabihan, Jim, ano? Tama? Iyo. Okay. Sige, thank you. Kaswa saro baga nagsuspend dahil man nagsuspend so iba ta mainit pero sa Piodoran na mauranon kaya nagsuspend. So ngunyan iyon na naman. Aha. Yung man sa tabi BP. Good. Thank you. Alright, thank you so much. So, sa Piodoran Tabi, mga tugang, asin po dyan sa iba pa na mga lugar. Okay? Sige po. Kaya, ano ini? Pero pag sinuspender po ang klase, pagpalosan mga aki para magyan sa malls. Diba? O sa iba pang mga pwedeng dumanon, tabi sa sendong mga lugar. Eksakto na pang alas 8, ninaga, mga tugang sa DCGB, asin sa Pilipinas, digdi po sa satuyang programang Anhapot. Good morning, Henry. Sabi niya, yes, agree po ako kaya na strategy and suspension of classes para di man maapektaran sa iba, may kinaraman po sa paglaog ninda. Okay, sige po. Okay, ayun ni palang kaya, pinurwad palang sa kuya sa mga schedule kan suspension of classes tabi sa sa mga LGUs. Pero okay na-announce ta naman ini na mga kuha ini. Okay? Sige po. Ayo po ni pong teksta sa Piodoran, iabot pa lang po ni Jimmy sa Piodoran dahil pong klase ngunya na aldaw. Sige, madali lang. Tali kong talaga sa rotang cellphone. Ni po, may texting ditong tungkol sa gadan. Pasensya na po kamo.
Di po kami nagkuhan, di po kami nag-ako ki public service na mag-announce tabi tungkol sa gadan via text. Unless na midbid mi po ang tagsadian nagte-text. Kaya kung pwede po, pagisurat din doan, text kanto public service tungkol sa gadan, pakihatod po digdi sa DCGB. Tapos may pirma po yan, sa kami po yan pwede na i-announce. Iya po. Takon text po kaya medyo yan, medyo iyo po ang samuya na patakaran. Tabi. Takang inot kay may mga nagkararaw, bakong palang totoo. Na-announce mga tugang na na-announce na ngaya gadan, ito palang buhay, karaw kan sa ibang mga nagkakapira. Kaya, pag alis na midbid mo tabi, so nag-text, tabi, ha? Okay? O sige. Okay na? O sige po. Di bueno, mga tugang, digdi po sa tuya na palibot, nagpaparadako lang auto. Nagaparadakol mga tugang an mga nagluwas, naguli, lalo na sa panahon kan rush hour. There were instances nakadakol tabi nin mga nagkakabuhol-buhol ang traffic sa tuya tabi na palibot. Maripano mo mananggad mga tugang na kung may nagta-traffic diyan sa tinampo, may delay sa bulos kan trapiko. Tapos siyempre, may nag-stop. Pero orderly tabi. Orderly. Ang bulos kan trapiko. Diba? Tigisa da ikinagta-traffic, mas makatakot. Kisa mga tugang da ikinagta-traffic, mas makatakot tabi dyan sa tuya na palibot. Ang mga lugar na pirmi ng nagkakaigwaki problema sa traffic, tabi sa tuyang lugar, iyo po an yaon digdi sa may UST Hospital. Iyan po sa Washington Drive. Pero ikaw akong nahiling dyan pirming pulis na nagmamanihar buda, PSO na nagmamanihar kan traffic. Kadakol na kaya mga tugang kan mga tinampo na saranga-sanga o digdi baga sa may kon o digdi sa may kataning kang Casablanca Suites. Igo dyan kitinampo na paluwas duman sa ibong balda sa SM. Nagkakaigwa connect to neck dyan sa lugar naan. Buda, ang pirmiman ngunyan, mga tugang na nagkaigwa ki problema na, uyan sa may hampangan kang SM, dyan sa may, ano nga na hardware dyan, inakantong iyan, grabe dyan, mga tugang an, piot kan traffic, buda o duman sa may, kanto kan, hampangan kan terminal, pasiring sa Yasiano, buda panduman sa Gaisano. Iyan ang mga areas na nampirmi, nagkakaigwanin, pagkakabuhol-buhol ang traffic. Kaya siguro, madalan ini kang Traffic Consultative Council, buda kan Committee on Public Utilities, kung papaanohon iyan, di ba? Buda o digdi sa pan medyo pirmi ma-traffic dyan, digdi sa may yan. Tapos sa sentro kaya may traffic light. Kaya medyo namamanihar kimaray ang bulos kan trafiko. Pero ang mga traffic lights saro yan sa dapat na riparuhon. Ang mga timing, ang timer, mga tugang kan green, buda, red. Haralawigo na. Pag diyan ka sa tinampo, gari mangingiturog ka na. Di ba? O yan nga ni sa may kuan, o yan nga ni sa may taho ron, mangingiturog ka, tagari, 2 minutos. Pabinsan. Iya po, sana po ma-reparo ni kan Committee on Transportation. Committee on Public Utilities, yan po sanggun ng panlunsod, adala na iyan. Kung anong gigibuhon tabi dyan. Sa lugar na iyan, tangani po na maantisiparan tatulos ang nangyayari. Kung dakul mga tugang na araw ka ng sitwasyon, talagang ano yan, may mga tapating mga mainit ang payo pag nagmamaneho, mga tugang kan mga bihikulo. Hello, good morning. Good morning, Ipe. Yes, sir. Good morning.
revenue ka. Opo. Pag magkano sa mga tao kaya ito, lalo na sa mga katamtaman na sa sweldo, Yan. patagay zero bagan payment. Yeah, oho. Sabi ko galing dahil na ma-restro ang LTO kung dahil gigarahe. Oh, yan. Ganyan, mga niyo mag-restro. Bumaganda lang ang tao kaya ito. Sige, sa nampayawas kang pinamputan, nganin magkadrag ka. Iyo. Oho. Masinatabi. Sige, sir. Salamaton. Di ba? Tabi. Iyo man ang dadi. So yan tabi ng mga lugar medyo dapat na antisiparan gayon. Kang Committee on Public Utilities, diyan sa Sangguniang Panunsod, mag-isip na nin mga legislative measures. Hello, good morning. Hello, good morning, Vicky. Yes, sir. Sana, kita ka po tao na yaon sa gobyerno, sampulan kung sala-sala. Aha. Kananing magkanararam. Ako tayo, tagigi po, at taramantara sa pandisiplina kita sa dirita. Minsan, pag-anal, linuwas naman yan. Iyo, totoo. Paminsan may pagkakataon baga na nagmamaniho ka, mainit ang payo mo. Oo, ganyan. Takali magkanararam, kada kaya pick hours, magbuktak dyan si police, manakot talaga kung sala-sala. Aha. Tayo na ng pinaka-last request na kandidiyo, pagpaparas si taon tan, iyo mag-arami, kagago ka kampayo. Iyo. Oo. Iyo na sa nang pinaka-best mo yan, disiplinaon. At sa dirita, disiplinaon kita kang pulis, tapos ang urorongan inda, kung Iyo. may mangyari pa ka. Bata, ako, may mga pagkakataon na magmamaneho ka, isus ko, natadaw tayo, aniba ha, na iyan baga na, ay, kulang aniba kuan sa pag-antisipar sa paglaog sa intersection baga? Correct, Niti. Oh, yan na. Nailing muna na nababla ka na sa inutan, then naghiro ang traffic. Biglang masingit ka, nabablakan mo lugod sa ibong na linya. Yan, yan ang karoon sa pusapa. Iyan na, tanaw Kung nga, kulit na daw na. May traffic light, nakitang may traffic light. Tumabaral yun, arap lang naka-green, mabaral yun pa. At ayun na nga niyan, buda. Yan, saro pa yan. So tao man, sa dyan, dalo dyan baga sa may, ano nga ng kanto ini, sa may Jollibee? Sa may Jollibee? Na, pag naka-green na maguso auto, ang tao nagbabalyo, di, nakakaula. Bata na talaga, garing. Uli pa, Bibi. So, ano bang dyan sa Saud? Right ka? Pwede ka ba dyan anytime with caution? Yes. Arap na lang dalagan to DPOI yung mga sayala. Sisingitan ka pa. Yan. Hinda. Ang pinampo. Mapag-alam talaga. Bata, kuwantay, matiniinuan ako dyan sa may luwasan. Ay, sa may, yan na sa may Palaw sa Gaisano. Ngayon ako, ma'am, naka-green po ang traffic light. Auto po ang dapat na mag-agi. Ako nakakawa kang kaiwal. Inilingsan ako. Baliw mang ginaray siya. Oh, hindi. Salamat, Tigo. Salamat. Kunya, pag ma-pick hours na, pagdang si police, pagsala, tikitan. Iyo baga. Ang mga pilit ng payuta baga, sa iyo. mga tagas ng payo, pag ikamagaw, pag ara mong sala, pag tikitan ka, hindi ka na mautro. Yun ang dapat ng gimunta. Pagkayamon talaga. Pag green ka. Minsan pag ibibig, kung magiyaw ka, parayo ng payo mo, pag ara mong sala, bigla ka pag minataram. Nagigiulok na sa dagon, naka-red so out so traffic light. Di stop ka, baralyon sa mga tao. Pag green, baralyon mangyari sa mga tao. Uli pa mga makauyap ng bibig. Kasi nagmagaw, hindi mo man mawara na ika nag-react na timer. Kung nasaibanan mo si Mrs. mo, kamutin mo na nag-iwan. Ay, indak. Tabing mga makonsuelo kita. Okay. Sige pa rin. Salamat Salamat. Makonsuelo ata. Pigupsin parang ko talagan bako sa karaw. Naka-green. Dapat mag-auto na.
Ayan. Kapag naka-red ang auto, naka-green andyan sa kwan, sa side, di ba? Tangan para magbalyo ang tao, ito pangyari talaga. Magkonsuelo. Baralyo ang tao. Hello? Hello, ikaw. Yes, Migo. Ang iba man ang yan. Pag pula, dangan mabalyo. Ata na. Pag-green. Pag-red yung manggararay. Ikaw. Yes. Yan talagang wasing ito. Oo. Pwede ba sa nang kulay ka man sa nang transaction pasiring sa airport, Oo. pasiring sa hospital. Oo. Dahil ka na mag-agi dyan, ha? Dahil lang magini mo, pero talaga tinampo dyan. Oo. Unless talaga kung ano, sa rupa, may mga nakaparada dyan sa mga establishmento. Iyo baga. Sa rupa mga kausa, katakulo na migo talaga ang auto. Tama ito sa nagapod sa mo. No. Maabot pa ang panahon, lalo lang. Naglalala pare, dapat talaga aning sa ngaya Committee on Youth Public May Utilities. advance projection na dapat ang gobyerno. Ano ba, overpass? Pwede Oo. na overpass. Iyo. Batang overpass paga dapat pare ka. Ang overpass paga dapat kan simentado, di ba? Dapat. Pwede man na bakal. Kaya lang, di pwede subakal na gari sa log ta, nasisiri pang irarom. Dapat ba? Sumatibay na talaga. So, Sumari na klase. Maray di sa Tahaw Road. Sa Tahaw Road baga yung pag nakalawag ka na dyan, maiwasan ang tinampong. Iyo. Kaya lang, Ang problema kaya naman lang, naman, so counter man dyan, so counting kang kon. Halaba unon. Mangingiturog May ka. mga bago na- sana masalda. May mag-donate naman lamang na masalda niya. Iyo. Bata mahalon Mga mag traffic sa Manila. light. Oo. Pero sa iba pag mga major road, pag nasa Aure, di sa Iyo. Puno, matarap, saraday bagang tinampo. Iyo. Kaya dapat talaga ang gobyerno mag-iisip natin mga Yeah. another Kaya siguro alternate Migo, access road. di dapat na kita ng mga nagmamaneho ng auto, di dapat na mag-init ang payo kung may nagta-traffic diyan nagiging orderly ang dalagan pag may traffic, although may delay kiniit, di ba? Mas maganda, kumbaga sa orderly. Ano ba? Iwas. Ay, ngaya, ma-traffic na naman yan, may pulis, iling muna na. Kung daing pulis na nagkagurubot, mahanap ki pulis. Sa Manila nga ni Migo. Sa Manila, baga, oras ang bigibilang. Iyo. Magaling kang alas 7. Mabot ka sa dumanan mo, alas 10. Hindi sa ito para, di na minoko. Di na, Tip na talaga. bagay. Okay. Ayaw, Migo. Salamat. Salamat. Di ba? Ayan, so, mga kwanta, aradalan niya ang tabi. Tagari bagado siya nakit, garo paliman-liman sa nakita. Hello? Migo, good morning. Yes, sir. Morning. Ako mga pimina sa tinampo, unang observasyon ko, ang Ligaspi, matawo na. Pag matawo na ang tanong lugar, gulping auto, gulping tawo. Okay. Ano yung mga observasyon ko? Uli sa may Belamor Baga, Pagilahog. Saro yan. Yes. Uli sa may UST Hospital, Dua yan. Yes. Uli sa kang Ayala Mall, Tulo yan. Yes. So ako ay sa UST schools, given na yan, may mga auto, may mga estudyante, pag may klase man sana. O na may ko? O na senaryo? Ang mga jeep, simple ang mga jeep, mag-designated na jeepney stop. Ang style ka, may madukot sa tuhod, kita man ng mga auto, sa man ako medyo na pasaway, kung sa'yo mo gusto maglakaw sa tinampo, dumagkamaagi. Uri sila sa 101. Ako, nagsunod ako, tabol karoon dyan, may mga camera. Pulat sa ilaw, may mga baralyo, nag-inidali, then nagkakalap. Di ba? Ang mga jeep, uri sa Ayala, hindi ang park din sa may gilid bagang Ayala. Tapos sa mga auto, sa mga pirikapkan, mga amo nila na nagsaraon. At dito man mababasa dyan sa traffic light, dito man mababasa dyan sa mga piso, sa pulis, dahil nagtrabaho man sana. Ang Ligaspi, kung pwede kita may waso na kalsada. Kung yan may waso na kalsada, dahil man nandyan sa mga choke point, dahil man nandyan sa may mga tao nagkukurumbird. Yes. Kaya yun na sana yun pag-araw ka yan, pasensyahan na sana. Masulsulti pa kita, pa kita Manila. Yeah. Sa Manila, maali ka. Sa Manila, grabe ang traffic naman. Kaya, dahil nakita ka maginibo, pasensya. Nagabos sa gara ng buhay. Yes. Gusto mo nga po traffic? Yung mga mag-start sa Makalaya.
Okay, naman San Antonio, sa Tabaco, may traffic naman. Latutunta kang salbatana ka Ay, na. mga. Bye-bye. Good morning from Brother Denver. The traffic. Bye-bye. Tarawa yung danurin si Neo. Okay. Junction kang Boat Highway, buda palaog sa Bicol Memorial Park. Junction kang Gugun, buda palaog sa Imelda Park. Mga matraffic pang mga lugar yan. Saro pang matraffic sa Yasiano and Ligasay intersection. Iyo po. I-refer tayo ni kay Kagawad Bariso. Ano? Para mapag-adalan yan, tabi na bagay na yan. Okay. Hello, good morning. Hello, maray na aga po, Mr. Maceda. Yes, sir. Good morning. Uni man ang take ko kaya galing sa traffic. Opo. Alam mo, nasa kita, nasa proseso kita ng urbanization na ang Legazpi. Tama. Sa Philippine setting, saka sa third world setting. Pag proseso ng urbanization, termina kasarabay dyan ang traffic, basura. So, therefore, na iyang pwede mahali. Yes, yes. Mamamanid sa na iyan. Agree, Pwede sir. yan i-market. Tama. So, dapat ang gobyerno mag-invest sa traffic management. Oo. Ano yung sa mga traffic management invento? Primero, system. Kasama dyan sa mga ekipahe. So, sistema, mga CCTV, traffic light. So, ano pa ekipahe? Hello? Ang traffic po, science iyan, budak mathematics. Yo po. Ako po iyan, so, tangtangan mo sa pasiwit sa isang tao, itahaw mo na dyan, iyo na. Iyo man ang gatsit. Tama ka dyan. Science po yan sa mathematics, kasi kukumpitun mo kayo sa volume, directly proportional sa time na itatao mo. Yes, yes, yes. So, dapat siguro ang mga LGUs mag-training sa mga barangay. Sa barangay po, may mga barangay kitang nasa sa kupang kaiyan. Opo, opo. Ang kita, iyan na sa Tinyaran na. Yan, So, sa tama, digdi sa Rizal. Mag-training ang mag-invest sa personnel, sa tao. Oo, tanganing matay. Tama ko yung basta-basta ang iba kaya. Kansaro nga, digdi sa may SM. O, wala na mga traffic personnel. May nag-volunteer man ko ta na siguro pa tricycle ito ta, gubot tayo. Gubot na. Ako tayo nariwal ta. Iniwal? Bayo miniwal? Oo, ta siyempre na bako ba nata? Ano sana? Wala man ang traffic. Oo, di. Nagkatawag ito na haluyan. Yes, yes. So, yung masana po yan. Dapat ang syudad, ang gobyerno mag-invest dyan sa traffic management. Ang traffic data ma-eliminate. Part iyan sa urbanization traffic. Yeah. Correct, sir. Philippine setting. Correct. So, traffic and basura. Opo, opo. So, dapat ang LGU, tuunan niya kipansin. Mag-invest dyan sa sistema yan. Yes. Opo. Marautong kaya sa grabe kaya ang halutukan eh. So, hello? yan eh. Opo, opo. Sige po, sir. Sige, sir. Salamaton na maray, ha? Salamaton pong maray. Sa magayon, mga tugang na point of view, may kinaraman po mga tugang sa siring na bagay, digdi po sa tuyang programa. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Hello, good morning po. Hello? Hello? Birthday mo na. Bipe. Yes, pare. Gary, good morning. Happy birthday, Bipe. Ay, salamat. Saro dyan sa mga nakapakte. Uwi lang may mga negosyo. Dati makitingan. Hindi mo dyan natatraffic. Nagalaw sila. Eksakto. May partingan ba ka, Iyo. Dapat araw ka nag-ibon makang negosyo. Ibawal na, buda, iyo, ano? Hindi mo natatraffic. Siguro, arama mo na sa minsan niya, kamang kayo dyan. Paminsan. Kaya ba ka natatraffic? Iyo. Iyo. Ang saying dapat. Araw ka dapat nag-ibon kang Legazpi. Magkapot sila. Pagsabi na check-in kung negosyo kimaray. Dahil traffic so yung mga nagkakabi dyan sa indang mga negosyo. Yan. Salamat, Lipe. Thank you, Migo. Mabuhay ka dyan. Yes, sir. Magayon mga tugang na mga views yan. Mga comments, tabi. Sa nakakariparo sa tuya, tabi na palibot. May kinaraman dyan sa... Meron naman yan na mga nagtagawararan. Hello, good morning.
ang pinaka problema tabi kang sa Pilipinas, sarang tama na behind na kita sa infrastructure sa ibang bansa. Tapos ang talagang sitwasyon dito yung pang traffic sa Pilipinas, gariyan ni Cup Noodles. Cup noodles? Just add water. Problem na yan. Just add water. Gano'n yan instant noodles. Yan talaga yan. Just add water. Hindi yan na problema. Nagpupuro na yan. Okay. Salamat, sir. Salamat. Makonsis. Human ang dali. Okay. O yan tabi mga tugang kaya sana another one. Igapa sa ibong. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Hindi nalilingawan ta. Opo. Diyan sa Pigatarambagang area na grabe ang traffic. Lalo dyan sa Ayala, Saod, Grace, Hardware at saka yung Jollibee. Yes. Ang sidewalk dyan, bako level. Kaya, permi ka duko, pag naglalakaw ka, maduko ka. Hibad man ang gabi. Di talaga, pag-iling ko, maduko ka, takong di, masisingkog ka, ma-accidente ka ta. Bako level, di ko maintindihan kung natata, dapat ang engineering ng syudad, i-require ang mga business owners, pag magibo ka kay sidewalk sa harap mo or ma-improve ka kang dapat the same level gabos. Ang iba alangkaw, ang iba baba, ang iba tulong level. Kaya nakulod din nasisingko. Kaya sa mga durang, kaya maduko ka talaga. Nakakakuha pa yan na very slow ang mga tao aside from very narrow, ang sidewalk, aside from may mga nagtitinda dyan sa sidewalk na. Yaw na baga sa sidewalk so nagtitrinda dyan. So pasiring duman sa Dunkin Donuts ba yun? Tapos na sa sidewalk, very narrow na. So mga tao, class o tricycle, so mga tao, sa tinampo na, naglalakaw. Sanay na gusto duman sa sidewalk. So the foot traffic is not enough to accommodate sa sidewalk, na ma-accommodate sa sidewalk. Yes. Plus, narrow road, may tricycle terminal, pero ang tricycle dyan na terminal, 4 o 5. 4 o 5. Tapos, ano pa yan, sabatan pa ang traffic. Yan ang gabos ng mga factors. So, nag-contribute sa traffic. Bako man na so street lights o traffic lights, bako na factors kasi maski anong ka-efficient ka traffic lights, kung so mismo lugar, pavement, dala sa pagkaplano, dahil pinag-isipan kay Maray, may masusolve. Opo. Dakol dapat integrated ang pag-iling sa sitwasyon. Ano ang mga factors na nakakontribute yan sa pagsurusuan dyan? Di ka makaskas na magbalyota. Uneven sukalsada. Matutumba ka pag nagkataon, pag nasigyapot ka. Hello? Yes, ma'am. Hello? Opo. Dili ka bagaan mga tao dyan, gano'n nagtatahi. Yung manangat. Nagtatahi. Ma-tempo ka. Ali duman sa paliko, ali duman sa may mercury drug, may auto. Ali duman sa may taod, may auto. Mabaliw ka. Mabaliw ka. Bako duman sa halimbawa, ali kang ayan, di siyempre mabaliw ka. Mailing ka both sides. Kaya sa mga auto man, siyempre, ma-discarte man ta, ma-slow down. Kaya, yan, alis ayala mabalyo. So, doang nagsasampangan na traffic both ways, ma-discarte. So, nagpa-pile up. Nagpa-pile up, sir. Tapos, siyempre, alam nga, nagdison mo, so nagbabalyo dyan. Ako, that's all throughout, from the corner to the next corner, pwede ka magbalyo. Opo. Kaya doon sa mga auto, nagdi-discarte, nag-slow down. Ikaw mag-slow down ko, sa likod mo, mag-slow down mo. It's a very short, from corner to corner. Short. Nagpa-pile up. So, tricycle, yaw na dyan sa mga tricycle, yaw na dyan sa mga nakapark na auto, yaw dyan sa foot traffic, so mga uneven pang sidewalk, narrow sidewalk, etc. Opo. Okay. Yun po, sir. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much. Magayon pang anhapot sa DCGB. Kumalek Legaspi ng apudan sa mga kapitan manungod sa pagpaparehistro bilang butante. Sige daw, Ange Galero sa report. Good morning, Ange. Good morning, Vipig.
good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, nangapoda na si Commission on Elections o COMELEC Legazpi, Election Officer Atty. Connie Del Castillo sa mga barangay kapital sa siyudad ng Legazpi na tabangan naman sinda na maenganyar ang senda mga residente na magpartisipar sa pagkikibunindang continuing voters registration. Ini mismo ang ipinahayag kan opisyal sa hampang kan mga kapitanes de barangay sa siyudad kan Legazpi makalihis na magkaigwa nin pagtiripon kan nakaaging aldaw. Sigun sa iya importanteng marhay ang tabang kan mga barangay captain sa lakdang nindang ini dahilan sa diit-diit pa sa naman ang nagpapasiring sa senda mga satellite registration sites, partikular na ang pinagbugtak ninda dyan sa SM City Legazpi. Inaangkap tang kapahayag ni Atty. Del Castillo. On Friday hanggang sa January 31 po, nasa SM Legazpi kami. Monday po hanggang Sabado para sa mga estudyante na di may klase. Sabado po pwede silang magpa-register. Para sa SK po, sabihan na lang po nindo na magdala silang birth certificate para din ma-proof na ang edad nila. So, 15 to 17 kay Kuwami po na birth certificate. So, 18 and above, valid ID. So, iyan ang napahayag ni Atty. Del Castillo mantang sa Laduman kan mga kapitanes sa Panginot ni Kapitan Ismael Lamaing Santillan, pamayo ka na liga ng mga barangay, nagtawsin na rin na sigurasyon na matabang winsinda sa siring na bagay. Sinapigahagad man ang kooperasyon kan mga residentes may kinaraman at digdi. Ang problema kan, tapag nasa barangay na naghiro ka, naganang sakayan. Bakit? Anong yakap? Ay paristro na yung tabi ka mo. Saan yakap sa SM ngaya? Di nga kip ki sakayan. May islahan yakap. Na problema lugod sa kapitan. Problema sa... Pangyari kaya. Pero, ako sa linggo, pagkarani ng eleksyon, saka naman madaralagan yan. Maka-receive ka naman maray na yun na ang oportunidad ngun yan, ma-probit sa ranta. Ding surusuan. Iyo ko ta. Ding surusuan. Saan yun sa SM ang exact location ka yan? Sa third floor inita VVP, duman baga sa may, dyan sa may cinema. Okay. So, mas maray mananggad na tabang barangay. Oo, tama. Sayang kan effort kan gobyerno. Kung dahil man sa nagigibo yan. Roger. Okay. Ito VVP, basta, mas makaskas, may pamasahe. May pa-snack pa nga. So, pa muna, juice. May pa-snack pa. Hindi nga hindi magutom nga kap sa pila. Yan. Uy, duman nga, padra nga inikwan. Magkuhan na nga, palista na nga dyan nga sa mga maparistong nga. Ihagad na nga yung pamasahe nga kay Kwan. Ay, nako. Sige. Ito VVPN informasyon na lilibi sa COMELEC Legazpi kay Bansi Boy and Galero DCGB. Pero seryoso, mga karaw lang po ito ha. Approve sa ranindo tabi ini. Ta syerto ako siguro syerto ini na mangyayari. Pagharani na mga tugangan barangay election sa Disyembre, di ba? Disyembre ang election kayo sa barangay. Pagharani na pang barangay election, ay nako. Diyan kaya nagsurusuan naman kita. We do not to kung igwapa kay special nal daw para dyan. Lingan nito sa nangyari kan mga nakaaging mga panahon na nagkakuang kita, kanano yan, nagparehistro, nangapuda na magparehistro, o pagkatapos kang, pagharani na, so deadline, saka na po nagbabaraba, saka naghalabao ng pila, dyan tabi sa may COMELEC, sa may, nakaabot na duman sa may Albay Cathedral, ang pila kan mga gusto magparehistro. Ngayon pa, para siring na kamo duman, ha? Pati so transfer tabi, pwede na yan, ha? Ang mga baretang sa indong nadangog, hatod po sa indo mga tugang kan mga minasunod. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, dahil ang inasahan na buong bagong tapang, nabuo ating tiwala, bayan
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibo nin krimen asin mata wanen hustisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki inahababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibo nin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa lay kan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikonkon sa karsel pero daing mantulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang satuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Basahon ta muna sa nagkapirang mga reactions bago ko palaugod ang report ni Joshua Bino. Good morning, sir. Ask ko lang po kung sa SMG Comelec registration. I-announce pa sana. Igwa po kitang Comelec registration dyan sa SMCD. Okay?
igwa kitang poor transport services system buong Pilipinas, kaya ang iba mas pinipili na magkaigbanin sa sariling sasakyan para less hassle. Yan. Okay. Sige daw. Susudi pa lang sa smart. Dakol na mga reactions. Good morning. Pakikibilitabi kan mga pulis sa outpost dyan sa Ayala Malls. Imbes na magmaner kan traffic, dahil naghapon ki cellphone, galaw-galaw, mga persons. may nakariparo, tabi, na mga kababayan ta. Mientras tanto, mga tugang Joshua Bino, may report. Hali po dyan sa luwas. 8:39 sa DCGB. Good morning, Joshua. Yes, good morning sa DGT, good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, salbabida, ang kepuan mong bitbiton. Kung mapasiring ka digdi sa Rawis Elementary School. Dahil ang lubog na naman GP kiba, ang palibot ka na unang bito ng eskwelahan. Kada bit na nagabit makusog ang pag-uuran. Iyon ang problema ka na unang bito ng eskwelahan. Ang problema ko niyan GP, since Diamond Bagaki ipinalawas na suspension of classes digdi sa syudad kan Legazpi. Igwa ki mga nagkapirang estudyante ang nagkaboryo, nagdirigdi na dito sa eskwelahan. Sa susog sa istorya, alas 6 ka sa bagong pagkaaga, dahil panintubig ang eskwelahan. Kan bumiligla sa pagtakan oran, bigla man na naglangkaw ang tubig digdi sa loob kang Rawis Elementary School. Kung kaya, dahil man basta-bastang pwedeng paorlon ng mga estudyante, baan palibot and makusog pa BP ang bulos kan oran. And sa upang problema BP, nasubag nga, may nahiling na halas. Naglangoy-langoy na digibit. Halas. May halas? Naglangoy-langoy na digibit. Sain? Digbi sa palibot ka na eskwelahan. Ang likod pa lang, ang likod na parte kayo ni BP, maawot mo da makahoy. Makatakot yan. Roger BP, uni. Di mo nahiling na nahay na sa halas? Hindi na nga, BP sa buto na kay Bangko BP si school principal si Madam Gloria Abadesa pagagad tapanin na pahayag may kinaraman sa haloy ng problema kan Rawis Elementary School. Ma'am, si BP Henry po sa programang Anapot. Apo, ma'am, marinaga. Hello po, good morning po BP Henry. Ay ma'am, salamaton po. Kumusta po ang sitwasyon diyan? Sabi baha na naman, nakatabang po itong pagdiklag kang kanal diyan kanong minaging aldaw? Bali po, BP Henry, masasabi mi kang bako pa medyo makusog suoran, arog ka hapon, maayos pa man subulos kang tubig. Alagad sa ngunya na grabe na po talaga, makusog suduros kang oran. So ali isa na tubig kanal sa luwas, ani una naman po surag sa samuyang eskwelahan. Kaya uni nga ni po BP, gabos kami digdi na mga maestra, nakabota, ini na po ang samuyang mga sapatos sa ngunyan. Kasi nga ni po, grabe na po talaga ang tubig baha digdi sa samuya. May ali po nga festival ang abuton dyan ma'am, sa maabot na lang. Yung nga ni po BP. Opo, kang inot kaya, nagdiklag dyan so DPWH. Kumusta po ito ma'am? Nakatabang po ito? Nakatabang man na diit. Kaya lang, BP, sa araw kaining kusog na uran, talagang malaong po talaga ang tubig sa samuya. Kasi nga ni po, ang line canal is medyo, level na talaga sa samuyang eskwelahan. Iyo. Or actually, alangkaw na. Alangkaw na ang level sa samuyang eskwelahan. And sa dit po, ang line canal. Sabi ma'am, yan po na eskwelahan nindo hababa nasa kuan nagari kuan na nakalubog na. Bali po catch basin na po kami digdi kang tubig na ali po digdi sa kalsada sa line canal and then ali po duman sa likod. Kaya po talagang pag nag-unan ki makusog, uningani po sa ngunyan, ang tubig is maabot na sa tuhod. Naiko. Sabi may halas dang nahiling ma'am diyan? Opo, kanina. Kasi po, ini po bagang eskwelahan mi, sa likod na parte is makahoy and maawot-awot sa likod. Kapag arog po talaga ini, medyo may nakakairiling po na pasaro-saro na naguruluwas na alat. Talagang delikado na po para sa samuya. Iyo po, naglalangoy yan sa tubig. Ba't mahiling ang paminsan? Siyempre, kung ang tubig, ang kulor kaan. Saan na po nagduman sa halas, ma'am? Nakalawas na po yan sa compound din daw? Nakaluwas naman po sa Pudalmeta. Kanina pang aga, alas 6. May mga magurang nang magkakapirang nagatod kan sa indang mga aki. Di po kasi sa parting likodan, talagang mababaon ang level.
Pag nag-uran ki makusog, ini po ang inot na bibahang parte. Iya. Kaya ang tubig po digdi talagang minalampas tuhod. Sige ma'am, taapudan ko sa DPWH ha. Kung anong Actually pwedeng... po ngayon BP, nagdidiklag po digdi sa may parte kang school, pasiring po duman sa may LCC Express Mart. Opo. Pero sa iling ko po na talagang mababaon ang level kang eskwelahan, dawa anong diklag po ang gibuon, kaya pong mangyayari. Siguro dapat kaya po na po talaga natawaning tamang aksyon. So kumbaga, pang lifetime na kumbaga ano ini ano iyan long time na solusyon. Correct. Ano po sa problema ming kinakaampang. Siguro maradyan ma'am, magbugtaki mga story baga na ano yung mga ininiskalon. Opo, yun na po ang piga-agad mi sa DPWH, kay Congressman. Actually po, gabos na po na medyo pigibo na po kang eskwelahan. Nag-letter request na po kami. May attached sa letter me is the resolution of our school and then the photo documentation. Gabos na po yun naka-attach para ma-action na po ining problema na kinakaampang kang eskwelahan. Yan. Ma-follow up tabikit kami ma'am sa mga pwedeng makatabang dyan ha. Mapala po kami para pwede pong makatabang. Ako na po mismo nangangapudan. Ano po, beside the DPWH, LGU, and then DepEd, so mga private institution po na pwede sa muya makatabang, like the Metro Bank. Kasi po sila po nagpapakonstruhe mga school buildings. School building. Ano po, kami po nag-aagad na digdi sa Rawiski Elementary School na matabangan po na masolusyonan ining problemang pigkakahampang kang eskwelahan. Opo. Salamaton ma'am. Tabang man po kami sa Endo para makakuha yan ha. Maraming salamat po. Sige po. Joshua? Okay, so yan tabi, dito man madam na loha. Nakaidi na po paano ining sitwasyon ni Dahil ko kaya VP si madam, medyo naluluwa na kang nangangapudan ka sa bago. Iyo. Liluya ako kang sitwasyon. Maski talaga VP makaya sa solusyon interview tabaga kan Engineer Encinares. Noel Encinares. Ang solusyon yan itong ilang kaw iyan na brown, ilang kaw ang ground, di ba? Kailan paglilangkaw mo iyan, siyempre maabot ka sa kisame. Pero gas mas mareman ang na madagan yang kioro langkaw na plus simento, madalan, di ba? Kung anong gigibuhon diyan, ay, nako. Sige. Karamon bagabit ni Engineer Noel Encinares, ang initial plano ninda kung nasin da nga ma-solusyon, ipapalangkawan ang mga school buildings. Saka naman i-elevate ang grounds. Ang problema tabi dito, dahil naman baga nakasabay sa 2023 budget ining Rawis Elementary School kung mapakonstruct, pwede nga aboton sa 2024, pero dako lang yung pondo, buda halabang panahon, anak kaipuan. So para mientras, ang solusyon, diklaging tabi dito. Iyo. Pero kung ano yan, only palliative solusyon. Pero, mataga yan, pero uday man ang kaya kang LG yun magastosan yan? Yes, Roger to that VP. Maski si Engineer Noel Encinares, aminado kayan VP na bako man talaga dakulaon baga ang pondo kan city. Dada kaya, kan sabi ni Engineer Noel. So kayo po ang tagigiri outsource kan ano yan, outsourcing kan pondo dyan. Kung ano may sabay sa budget sa mga maabot na law. Sige, tamahanap kita ki mga pwedeng may refer ta iyan na mabudgetan lamang kung anong gibong kaya. Kaya Rakman. Okay, sige. Mag-ingat ba ka may halas pati dyan. Yung ani DP, nagataga singit-singit sana ako sa mga gilid-gilid. Okay. Sige. Yes. So yan tabi VP ang mga dagdag sitwasyon live validity sa Rawis Elementary School kay ba si school principal Madam Gloria Abadasa. Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Hello? Good morning. Sa pinangaputang ko na congressman kayo ni, dapat nakasabayan sa budget. Ano kung pwede sa DPW, kung pwedeng may available funds in dyan sa lugar na ini kaya ano yan, kung din magapan ay maray kun sabagay sabi pag nag-uuran man sana pero bako po maray di ba kaya nahira ko na sitwasyon kan mga teachers pag ang teachers na mo problema
Gari pigugumusan sa kuyang puso. Ayan. James, sandali lang, Jim, ha? Teka magaro dyan. To i-refer ta. Mahagad kita ki... Hello, Sir Richard. Hello. Sir Richard, morning. Sir Henry. Apo, yeah, morning. Onder ka po sa programa. Tamay Ondo, gari aram na po nindo ini. So, problema ba dyan? Tama lang, may tao ka mo niyan diba na nagdidiklag, buda kang sarong aldaw, nagdiklag diba sa mga personalized po nindo sa aling dyan sa Indo. Duman baga po sampangan kang Rawis Elementary School? Yes po, apo. Oo, ngunyan. Siyempre, ang pagdiklag, baka man talaga siya permanenteng solusyon, pero nakakatabang sa makaskas na pagluwas kan tubig. Yes po, sir. Ang nailing duman na-assess, naggaro kay po na mga dagdag na bagon sa mga school buildings, ilangkaw yan, buda. So, grounds, maayos. Na-refer na pwede ka engineer, sa satuyang kay DE, tabi, para gari, maadalan ko ng pwedeng gibon. Yes, sir. Inform na ang office na kanya, and na po ito ng mga tao para mag-plug to. Iyo. Opo. So, ngunyan po, Sir Henry, ma-inform po kita sa office kung para mas madagdagan po si tao duman and mas madiklag po ito and siguro ma-assessment po situation duman po sa area. Opo. Nairakon kaya ako sa mga tao nito. Moranon ba nagkatrabaho, maliputunon pati. Ngunyan. Iyo po. Kung madalang ngayon tabi pa rin na paano ito? Ito kayang ground kang Rawis Elementary School. Nasank na. Gari baga catch basin. Hararom na. Masalangkaw na so tinampo sa palibot. Sudaga sa palibot. Yes, sir. Ang hiling na solution, pwedeng makapaabot kay kung Joey o na mabudgetan yan in the future. Makapabugta kita mga additional school buildings pa rin na na halangkaw. Mga story iniskalo ng mga school buildings. Gararo ka. Opo, sir. Sige po. Noted yan, sir. Ipabot po yan kay District Engineer Warren. Yes, sir. Kung baka kung paano ma-assist ito na so laog kang eskwelahan, whatever. Di ko aram kung ang pwedeng solusyon. Ang pagdiklag talaga sa solusyon para makasagasan tubig. Pero every time na nag-uuran talaga, balik ulit-ulit yan pare. Yes, sir. Opo. Yeah. Thank you very much, sir, sa information. Ipapabot at tulas po niyo sa samuyang opisina, sir. Baka pwedeng ma-assist kan mga engineer nindo na ngaya mabugtakan kung anong gibon duman. Salamaton tabi, ha? Thank you very much. Mabuhay ka mo dyan. Sige po. Yeah, mabuhay ka mo dyan sa district and kamo na ang tunay talaga. Mabuhay. Okay. Thank you. Mabuhay po ako. Sige po. Yan na. Gusto kong apudan si Engineer Jill. Si Engineer Jill. Si Congressman Jill. Sino ito? Congressman Jill Bungalon. Baka mabudgetan ka na ko Bicol yan. Di ba? Baka pwede nga budgetan ka na ko Bicol. Na matawan ng kiparayo din dyan ta. Ano yan? Okay. Please forward. Okay na. O sige. Jim. Good morning, Jim. Come in. Come in, Jimmy. Jimmy. Naputol si Jimmy. Ang hiling ko talaga diyan, tama itong sabi ni Noel Encinares, dagaan sa palibot kan eskwelahan. Pagkarebe kang eskwelahan, magbugta kita ki mga iniskalon na mga school buildings, di ba? Dapat maitao tayo sa mga congressmen tapos hindi magtaong mag-budget ka yan. Come in, Jim. Yes, BP. Good morning, Moranon. Morning. Dahil mo mapigabasan ng headline ko, Ayun ko na. Alam ko, may text ka? Pirme. Kaya mo naglaog? Maluya na talaga ako magpalaog. Wara pa. Pirmeng nagpapalaog ako? Wara. So, kasuhapon, naglaog sum. Kuan mo, Inay, sa telco, sa kuha na ini. Ano, may na-all-seat pa sa nadigdi. May na-all-seat pa sa na. Kaya daw. LGU Ligaw, nagbakalin boring test machine. Ayos man ini.
nagbakal bipinin boring test machine. Sige daw. Daw Na lokal na gobyerno kan ligaw. Go ahead. Sa pamamayon ni Mayor Itay Nando Gonzales, ang katuyuhan, ang mga project na ipinag-implementar kan mga kontraktor, urog na sa mga patinampo, Yan. dahil na makakasigwar, dahil na makakanigar, Yan. na kontraktor ta igwabaganin na mga proyekto physically magayon pagilingon mo ayos nga yan dahil mo aram sa irarom palan bako man susog sa program of work dahil man nasusunod ang specification ngunyan nagbakal so LGU pigbabaran so kanta PPP ang mga bagong project na tinampong sa Panligaw City. Ini ana pagaraman kan DCGB News mismo kay City Councilor Mado Manlangit, Chairman Committee on Infra sa Sangguniang Panlungsod kung sa halimbawa ang specification 8 sa program of work sa Naibog tapos pag boring test na discover 7 o size na sana ang hibog tapos pag ugsubikan boring test gari dahil lamang nadipisilan so boring test machine gusto mo sabihon maluya so semento remate so kontraktor yes may paninimbagan sa lokal na gobyerno inda kung ano ang mga dapat i-rekomendar o ipaparaklas ang proyekto natural kalugian ini sa part kan kontraktor kung bako matanos dahil nagsusog sa program of work. Yan. Ta nagagamit kaya kan Jimmy usually. So, kuha kan mga panahon, ina ko nagapangon niya. Nyan, dahil naman ako pag nag-audit baga, pag nag-audit ka, buda, so, iyan sa ano nga nang apod ka, iyan na sa quality control management something. Igwa ka iyan ta. Bibarina sa tinampo, bako? Pigbabarina. Bibarina, hihukal kung anong klase ka katagas, kanipis, kalumoy, ang pagkasimento. Yung purpose ang paggap. Tanailing ko ang pagkuang kang panahon ka. Nida kung pareho pangon yan. Yan dahil manigaran baga, ang mga tinamputa, mangamon nga baguhon. Mangamon, nuro club na. Yes. Dahil manggayo dyan big boring. Boring talaga. Boring ang dating. Kan construction. So, importanteng marayan ikipahin dapat igwa ka ni gayud ang DPWH. Yes. Provincial Engineer's Office. Yes. Haraputon ta daw hindi kun igwa sinda kun igwa o dae. Nga kun mabakan sinda ka, test ninda so pinag-ibo ninda. Siyempre. So kontraktor. Sabi, boss, baikan pagabakal. May tataram ko ta ako. Dili ko na isundawa ka makakulog akong buot. Madiskredo nga kita, boss, pag nagbakal ka kaya. May tataram ko ta ako. Dili ko na itaram. Yan ka, nakakulog kita kibuot. Malang kulog kaya sa buot man nga ni. Kung mahiling mo, na baguhon pa sa nang tinampo, urog club na, taralbong na. Pero saludo kita dyan kay Mayor Nando. Test. Saludo ako dyan kay Mayor Nando. Magayon na naisipan niya. May sa mga nag-implementar kan mga project dyan sa syudad niya, magludo ang isip na nasa lamang kahon ng pagka-implementar. May pang-testing nga dyan si Mayor Nando. Pag tinesting yan, ipapa-upload ka siyempre natural. Napuno yun eh. Pero ka di nangyari. Ano ginebo ka na? Ano dapat gibo ka na? Ano Nga para ginawa ka mga anak mo rin. Hindi ko nabigintindi yan. Sayang kang pundo. Nag-implementar mo ka na gari sa ampaw. Mag-ibunin mo yan. Di ka makanigar. Boring test machine yan. Ikaw, sumay ka ni boring ko. Boringon ko ang angog mo. Yan. Okay. Sa mga moro milagro sa proyekto, bubukingon sinda kaning boring test machine. Ang apod pa lang ka, Jimmy, core test used to determine actual strength of poured concrete and thickness. Salbatan ng dila ini. Sabi ng Engineer Mer, iyan ang pagka test na yan, core test. Wala man ako sana isiyan na igwa. Nagkadat ko mga project na nagkatarapos. Igwa ang DPWH kan ano?
At least kunigwa ka ni pagkatapos at least nagihan ta lamang noon ngayon nagbo-boring test ngayon Nag-testing nga. Anong nangyari mahiling mo bago pa sa nang tinampo? Pigre-block. Aba ko man ang boring test o core test ang apod? Kwan yan? Reblocking. Okay na. Maya boss, bakal kita ki-boring test o kung anong yan na? Ba yang yan, oy, kaan? Oy, nangyaysan, boss. Tama, dadaling ya kita ka. Paano na kayo nga kita ang boss? Pero kung ang liderato maray, pagkatapos so contractor, pagka-boring test mo na-discover na may diferensya, dahil man nasunod si specification. Padigya daw ngayon, kontraktoran, engineer. Iya, baga muda. Tapos, daw nga, isunad mo ngayon, angog mo daw dyan sa lanaw. Boring teston mo ang angog. Sige na. Okay. Salita di si JB nyon. Thank you, Jimmy. Good morning sa mga miyembros kanong women's group dyan sa Barangay 15. Kayo amanay Ami Nasyon. Mula kay Ate Lodi na pasimyo. Good afternoon. Good morning sa endo dyan. Sa mga taga Barangay 15 Women's Organization. Yan, Marinaaga. Jomar Bien, nasa linya kami. Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pati mo, sus ko, pag minaulsit pa man sana, natalawi ni, dalitan mga laog kan text din do. Ano? May mauran kaya baga? Mauran mananggad palan. Halang kau na pamasay sa tricycle sa Banuan kan bakakay aksyon na kan sanggo ang bayan. Ay salamat, aloy ng pigreklamo ini. Go ahead, Jomar. Totoo yan, BP Henry. Iyan ang kinumpirmar sa DCGB News ni Kagawad Rodel Villesa, ang chairman ng Committee on Transportation, sa pagsasabi na sa Miyerkules magkakaiguan na sindaning committee meeting. May koneksyon sa Arugaya na problema. Sa iyang sinabi na imbitado rigdi ang mga concerned na mga sektor, Arugan mismong ang mga tricycle drivers, asin na pwede man sinda mag-akomodar nin mga representante kan mga pasahero. Sa kinumpirmar ni Kagawad Villasa na sa ngunyan mananggad ang pinagpapautob na ordinansa o taripa iyon basado sa ordinansa kan January 2021 kung saan ini ang nagtaas kan presyo o kan pasahe asin naglimitar kan pasahero dahil sa pandemya. Alagad inako niya na ini dahil naman applicable ngunyan pero dahil man pwedeng ibalik sa dati dahilan tanaglangkaw naman sa presyo kang gasolina. Sa pagi kang committee meeting nagigibohon madidetermineran kung pirang ibababa sa pasahe basado sa mapapagkasunduan kan mga pasahero asing kan mga tricycle drivers and operators. Yan tabi BP Henry ang mga report. Bago yan, nagpapaabot din papasalamat sa DCGB asin sa partikularmente sa MOBP Henry ang principal kang Malilipot National High School. Dahil lang tamagpoon kan ipagita sa DCGB ang problema kan bahasa hinda na aksyonan kan DPWH ngunyan daw nagapot sa sakuya dahil niya na experience subaha na dati nindang pig sa sapar kan mga nakalis na panahon na nag-oran. Jomar, madali na nga. Ikaw ko lang, isituate ko lang. Ang sitwasyon diyan kay ito, naramdaman ko, gura iba man tasinda, ang level kang ground kang eskwelahan nila, bako araw kang digdi sa Rawis na nasa hababa ng parte, kumpara sa tinampo, di ba? Medyo hababa man. Pero ang problema ni Dekaito BP Henry, ito bagang so drainage sa National Highway sa atubangan kan eskwelahan. Simenteryo ba ko? Simenteryo. Pagabot sa Campo Santo, kuminorbada, kuminanto. Kaya ang pagbangga kan tubig duman, minabultada sa itaas kan tinampo palaog sa eskwelahan. Okay. May idea na aksyonan ito kan DPWH, inurulag sa mga mosoleo, pati sa mga nitso, may nitsong nagkaaragihan para sa nama diretso na, may straight na so line canal. Kaya so tubig ko niyan, ang pagoran na makusog, diretso na sa salog, dahil namin natapwak palaog sa eskwelahan. Iyo. Pag-iisip ko lang kaya kimaray kung paano taman atakihon ini na sa Rawis Elementary School. Kung garib ang sitwasyon, magkaiba
Iba ang sitwasyon, hindi kaya naulangan man lang. Gari na kuan planggana sa ibong sa palibot halangkaw. Yan sana. Drainage, drainage naman sana dyan. Yan. Okay. Sige. So, so yan, mismong nagapod pa sana niyang pa sana si Principal Leo Buela. Yes. Kasabay man kan pagpaliwanag ko nga ta sinuspender niya ang klase ngunyan. Sinabi ni Principal Leo Buela na sinuspender niya ang klase sa Malilipot National High School dahil lang nasa diskresyon kan mga principal na pagsuspender digdi sa iyang ipinahayag na may mga maestra siyang halipad dyan sa segundo distrito. May sa daraga asin na nagtutubod siya na pwedeng makantosan mga inay sa eskwelahan dahil lang sa sobrang uran, kaya mabubuyuman sanaan mga kakian na magpasiriring sa eskwelahan kung kaya sa iya na sanang sinuspindir ang klase. Yan tabi, VP Henry, magdagdag na barata, Joe Marvian, DCGB. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling. Mga tugang, salamat po sa pagantabay. Ini po ang hapot sa DCGB. Di pong personalan, kita po naghapot lang. Thank you, goodbye. Nights with your love. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay